Nizor bibire tin talak diye. Tin talak di baade, saidde yar baade maiyafua íba hamol óiye. Hamol ói baade bacca óiye. Bacca ói baade nefasor halotor maze abar talak diye. Te ematta e maiyafua ibare abar rajaat goribar hono surot asé né? Ibálla songsar goríballa hono surot asé né? Náki talak fori zaibo goi? Añí onorar muúntu ek mojlisor maze tóile maiyafuar rajaat no gorí, abar maiyafuattu hamol ói bade hamol zail ói duniyar maze, te abar nefasor halotor maze ammattú tin talak diye. Te ehón talak ki wake óibo náki taralla rajaat? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar hulasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire tin talak diye. Tin talak di baade, saidde yar baade maiyafua íba hamol óiye. Hamol ói baade bacca óiye. Bacca ói baade nefasor halotor maze abar talak diye. Te ematta e maiyafua ibare abar rajaat goríbar hono surot asé né? Ibálla songsar goríballa hono surot asé né? Náki talak fori zaibo goi? Añí onorar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. E masala yiánor maze, awalan, talak hoó de ciz íba ahle elmor mabainor maze ektelaf. Ar talakor masala íba jane bane to hotá fúniyore talakor masala boyan gora fore. Ede beca beci talakor masalar maze ekzonottú ekkán masala zorurot foijje, íbar mikká thaniyore sual gore, abar esát baade yar ulda neri ai zagoi. Lehaza talakor masala yián jane bane tuna fore ekkán hotá yián. Dusra lombor maze talakor masala yián maze birat ektelaf. Lehaza talak zette onora dine zano, talak dibar agottún ono ulama ókkolottún, mufti ókkolottún fusár loiba, talak córi talak hondilla. E surotor maze zaiyóre abar añárattún endilla fesor maze fori no zaiyum boi. Iya añára talak di félaiyi, iya fesot fori giyé goi. Masala yián keén óibo no óibo. Talak dibar agottú zodi fusár loita, kissú bái ende fusár loiye, mashallah, tabarakallah, Allah taala tarare rahamot gorouk. Uggwá báiye talak dibálla sar, talak kengori diyum? Añáttu beca beci kúci lagge bái íbar hotá fúniyore. Endilla talak dibar agottún onora meherbani gorí hono ulama ókkolottú fusár loiyo. Buijjó né? Iya báiye hoódde ki maiyafuare tin talak diye. Te ehón ahle elmor mabainor maze talakor masalan ektelaf. Aimmaye arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, sero imamor nozdik tin talak diye niki tin talak wake ói zaibo. Bou íba ar uggwá zamai biya goron foijjonto ite bou íba loi songsar gorí no faribo. Bou íbattún ar uggwá zamai nekahe córi gora foribo. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Endilla ar uggwá zamai biya goron sára bou íbaye zauja walla halal no óibo. Sai moggo diba, godikka diba, sai in jaiz nai coriyotor maze. Te ulamaye muasirun hoódde ki ek buijjal sammade ekkubar tin talak dile ek talak roi zaibo. Iddator bútore rajaat gorí félai fariba. Ehón añár báiyor sualor juwab otometik aái zargoi diya. Ehón ulama aimmaye arba hoódde ki talak wake ói zaibo goi, halas, cancel. Íballa songsar gorí no faribo. Íba ar uggwá zamai biya goron sára. Ulamaye muasirun hoódde ki tin talak ekkubare dile ek jalsat ek talak wake óibo de. Íba yó raja'i, iddator bútore rajaat goribo. Ehón báiye hoódde ki tin talak donor baade maiyafua íba hamil ói giyé. Hamil ói baade zette wode hamil óiye, Baicca zettu giyé goi, nefasor halotor mazé abar diye talak. Añí hoitam saidde, ulamaye muasirune zune e talak roji óibo hoiye, ítarar mosala hísafe, ítarar koul hísafe, ítarar rai hísafe, tuáñttu iddotor bútore rojat gorá foribó. Tuñí iddotor bútore rojat goijjó né? Náki no goró? Añár báiye de sual fusár loi aiya, añí hoitam saidde ki ze ahale elome tin talak dileyo ek talak foribó hoi diya, ítarar rai hísafe, koul hísafe, iddotor bútore rojat gorá foribó. Maiyafuaindór iddot tin bar háisa, enore ekbar, duibar, tin bar háisa, ei foijjonto maiyafuaindór iddot. Hal ki rojat goijjé náki no goré? Zodi rojat no goré de óile, íba zette iddot fura giyé goi, maiyafuar rojat no goré, ei maiyafua íbar abar tajdid akd gorá foribó. Talak bainuna sugra fori zaibo goi, ze ahale elome tin talak dile ek talak foribo hoi de, ítarar nozdika abar tajdid akd gorá foribó. Noiya gorí mohorana di, goba loi, oli ulamar loi, abar noiya gorí akd gorá foribó. Ki hoi buijjó né ze? Te one rojat goijjó náki no goró? Rojat zodi no goró de óile tajdid akd gorá foribó. Goijjó né? Óde no gorí de. Te no goille tuñí maiyafua íbar loi zena goijjó de. Gunagar tuñí, tuáñttu touba gorá foribó. Abar tajdid akd gorá foribó, fouran. Buijjó né? Tuñí zodi no goró de óile tajdid akd, iddotor bútore rojat goille alhamdulillah fura giyé goi. Rojat zodi no goró de óile tajdid akd gorá foribó. Tajdid akd íba zodi no goró de óile abar tuáñttu 1 mac baade, 2 mac baade, 1 bosór baade tuáñttu ótoto tajdid akd íba gorá foribó. Etodin foijjonto tuñí guná goijjó de, zena goijjó de maiyafua íbar loi. Endilla gunagar íba, tajdid akd zodi no goró de óile. Kintu corot iddotor bútore rojat. Tuñí yián goijjó náki no goró? Tuáñr sual mazé hotá no óiye to. Etolla talakor mosala yián boyan goitte beci muckil. Ei motta one hoó de ki, nefasor halotor mazé talak abar diye. Nefasor halotor mazé talak dile talak wake no óibo, aksariyot ahle elomor nozdik íbare talake bedei buli hoó. Talake bedei, nefasor halotor mazé talak don, haizor halotor mazé talak don, en tuhuror mazé talak diba, ze tuhuror mazé tuáñra milmilap óiye miya bibir dormiyan. Tin surot, ei surotor mazé talake bedei buli hoó, aksariyot ahle elome hoó de ki talake bedei, talak wake no óibo. Ar baáske hoó de ki talak wake óibo. Ere yó ektelaf abar. Talak mosala yián ektelaf sára nai. Mane, ektelafottú neelibálla hono surot nai. Talakor mosala yián. Mein onor hotá óilde ki, hom az hom tani tuni nefasor halotor mazé talak di diba, talak wake no óibo. Halas, íba talak bedei. Hono osubida nai. Kintu one tin talak di baade, ahle elome tin talak dile ek talak foribo hoi diba, ítarar nozdik udda tuñí iddotor bútore rojat goijjó náki no goró? Hotá yián to tuáñr sualor mazé no óiye. Zodi no goró de óile tajdid akd gorá foribó. Tajdid akd zodi no goré, ei surotor mazé tuñí aijja foijjonto ya, tuñí zena goródde maiyafua íbar loi. Tuáñttu tajdid akd aijja gorá foribó, touba gorá foribó Allar hañsé. Allar hañsé touba gorí, tar baade tajdid akd goró goi. Nefasor halotor mazé talak dile talak íba wake no óibo, íba talake bedei mazé camil óibo, aksariyot ahle elomor nozdik. Baáske ere yó talak wake óibo hoiye. In beci fes-fesa talakor mosala in. Aca gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.